How long have you had a cough? ¿Cuánto tiempo hace que tienes tos? Is your cough dry or productive? ¿Tu tos es seca o productiva? Have you noticed any changes in phlegm? ¿Has notado algún cambio en la flema? Do you have any other symptoms? ¿Tienes algún otro síntoma? Have you had recent cold or flu-like symptoms? ¿Ha tenido síntomas recientes de resfriado o gripe? Have you been exposed to irritants or triggers? ¿Ha estado expuesto a irritantes o desencadenantes? Do you have any allergies? ¿Tienes alguna alergia? Have you had any changes in diet or lifestyle? ¿Ha tenido algún cambio en su dieta o estilo de vida? Are you taking any medications? ¿Estás tomando alguna medicación?